Zubeen garg thैमानि यागोलो social media o kwbangma kokno awai wngwi tongo tei bo thैमानि yagolo twrwk tei bo kubuini bwkha je bono sabo bwthar obo joto twrwk nukjagui phai tongo lukurokni bwskango. Hinkhe o video ni bisingtwi norok sawui mannai asolo Zubeen garg no sabo bwthar tei tangwi bwthar Zubeen garg no o kogrok no saimano muchungkha hinkhe norok ani video no first to last joya sak skip khlaiyawi nai tongdi haikhe norok joto full story saimannai jodi no skip khlai naikha hinkhe norok kunufano buji manglak paithago ulo hamya comment ta khlaidi kuno bujiyawi hinkhe phaidi bisi yang ayang kok sayakarwi video no chenglaisinai sumo hinkhe oboshe Zubeen garg no bwtharnai sabo oborok no twi no dinini video o salainai jeng saimanlainai. Famous singer Assamni tei Assamni simiya sara dunia gwnangwi world no hinjago bo 40 ta omo kahai language no twiwi gan rwchabjak tei joto jagano belai kheno famous tei jotoni slai hingkhe Assam hingkhe bono mwtai kahaikhe Assamni borok rok bai lukurok bai borokni rockstar mwtai haikhe sinijago Zubeen garg. Hinkhe 40 ta gan rwchabwi bo belai kheno famous wngjak 40 ta gan ya 40 ta language ni gan 40 ta language gan ni bisingo kaisa language o bwswk Zubeen garg gan rwchabkhana obo norok uansukgwi bini fan following tei bono chajaknai rok bwswk bangna andajak khlainai mano. Thangnai salo Zubeen garg bini kaisa stage performing tongo ah jaga bo rwchabwi nani Singapore o tei ah jagani no kaisa samudro o scuba diving khlaithani o bini langma paithak jonani nangkha hinkhe ah jagao kwbangma borok no blame khlaimani bo nukjakha. CID rok ongkhorwi jaspatal khlaimani yagola aboni bisingo no tongo bini manager tei ah Singapore program organize khlainai ah borok rok bo tei aboni bisingo bo tongo bini cousin brother boroksa DSP khlai tongnai bono bo police rokni hirasta bo romoi nahar kahini saimankha tabuk sukjora. Police rokni koktwi hingkhe Singapore yacht party o Zubeen garg ni logi o bini cousin brother obo bo tongo hinui. Singer Zubeen garg ni buphaiyung bo khoroksa police seba o samung khlai tongo. CID samung khlainai Munna Prasad Sawai Khwnarika lukurokni bwskango Zubeen garg ni buphaiyung bini cousin brother Sandeepan garg no bo police rokni hirasta bo romoi nahar kahinui tei tabuk sukjora hingka borokni nangkukmani kanun rok samung khlai tongo hinui tei kaham khlaiwi bono interrogation rok bo khlainai tei twrwk kok kubui rok bo nukjagui phainai hinui kok rikha lukurokni bwskango. Sandeepan garg no koyekdin joraromwi o mamla rok no twiwi interrogate rok bo khlaijagui tongo. Sorry jephru scuba diving khlaiwi tongo afuru Sandeepan garg bo ah jagao involve tongo tei ah jagao tongtwtwi no bo Zubeen garg je bini paithak langma sajona nai tongmani oborok bo joto srai nugui tongo. Zubeen garg 20 September ni simi Singapore o wngwi nai tongmani 3 dibosiya North East India Festival o ah jagao performing khlainani bagwi thangmani tei 52 bosor umor o bo Singapore o kaisa party ni khlaina thangwi bo ah jagao party wngya swkang samudro o twi yokna thangtani o bono ah jagao no gwthwi mankha twi yoktwtwi no. Zubeen garg thैमानि yagolo je party organize khlaimani oborok no joto mwthagwi rwjakha. Zubeen garg ni logi o bini cousin brother Sandeepan garg bo bini logi o no thango. Zubeen garg thैमानि yagolo Sandeepan garg no court rogo bo paste khlaijaknai hinui saklaikha. Aboni logi famous Zubeen garg ni je close tongnai borok rok no bo romoi najakha
Sandipan garg ni sakang bo 4 jona borok rok no romaina harjak police rok. Sandipan garg bai hingang ke 5 jona borok no police rok tabuksuk jora dawat khlai tongpho. 1 tei 2 October ni bisingo police rok jotoni slai sakang singer Zubeen garg ni manager tei festival organization khlai tongnai o khorognui no romaina harka police rok ni hirasabo. Oborok khoroknui ni sakao IPC dara 103 darao bwtharmani tei police rok ni hirasabo khoboi naharjakha. Sam Kanupur TGB Bhaskar Jyoti Mehendani jotoni slai kusu buphaiyong hini saimankha. Aboni yagulo 2 October o Zubeen garg bandmate Shekhar Jyoti Goswami tei aro tongnai gaika no bo romaina harkha. Video footages o Goswami mo no bo Zubeen garg ni gana gini tei yogoi tongmani nukha. Ar jagao Zubeen garg bo sak saijong hama hoimaya khlai kana nai tongmani boto. Ar jagao Goswami sawai tongo tei Goswami apro sawai khnarika police rok ni bwskango manager apro ar jagao no nai tongo Zubeen garg no tei jabude hinui bo kok sawai tongo. Zubeen garg je hama hoimaya khlai kwlagui tongmani tui ningjak tei wngui obono thangtung kunta khaidi hinui kok sawai tongmani bo nukha ar jagao video rogo bo khana baksa. Police rok tabuk bo o mamla ni paithak kok kubui tamo obono saimani bagui tabuk bo chai toklai no tonglaikho jepuru kok kubui lukurok ni bwskango sokphainai. Afuru norok ani channel ni bisingtwi nugui mannai. Hingke sabo Zubeen garg ni thwimani uklogo kaisa sajish ya khepapano bo thwimani kuno kaisa incident ya bwtharjakmani haima tong joto comment khlai sadi tei sabo justice nai tong Zubeen garg ni bagui abo comment section o thangui comment khlai di.